Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana pencinta salon lenang Cimpago Talang Basu. Kita balik dusana cuman biasa jo lagu-lagu terancak dari kami. Untuk ini kami kirimkan Ratok Bainar untuk dusana kita Pak Abu Arwah Nambarado di Palu tentunya dusana. Sungguh pun Pak Abu yang kami kirim ke Ratok Bainar ko itulah tahimpun dusana SDCT kasadualahnya jo dusana pandanga di seluruh dunia ko dusana. Setelah dusana menanggakan video ko jangan lupa like, komen, dan sebar luaskan dan sebanyak-banyaknya. Salam dari kami Salon Dendang Cimpago Talang. Selamat menikmati Ratok Bainar. Allah bagi kasih sayang sakit sanang paeden tanggung sajo Pak Abuai samanja ayah indah pulang anak mai imbawaya juo anak mai imbawaya juo Pak Abuai sampai hati ayah berjalan indah mungkin oi kabalia lain ayah nanu ditanyakan ayah indah jo mandelai ayah indah jo mandelai Pak Abuai dia bagi kasih sayang laka nasib oi tiba di badan Pak Abuai dialah ayah indah pulang mandekanlah ai menggadangkan mandekanlah ai menggadangkan anak oi dangakan abana denakan duang mande usah na diupe yuon pado mande baulam jantung biabana aku salamonyo biabana aku salamonyo Pak Abuai dialah orang buraniai ala babu udi elowate samo bansai denan kayo awadi upuanyo denan kayo awadi upuanyo Pak Abuai